lisensya mo. Sir, Bakit, sir? Merry Christmas, sir. Tignan ko lisensya mo. Akin na yung lisensya mo. Bakit mo kailangan lisensya ko, sir? Wala ka lisensya, sir? Bakit? Iramin mo, sir? Tignan ko lisensya mo. Akin na yung lisensya mo. Bakit? Wala ka wala lisensya mo. Kaya mo kukunin sa akin. Di pwede, sir. Tignan ko lisensya mo. Akin na yung lisensya mo. Gusto mo, bigay ko sa'yo, lang, yung expired. Meron ako dito expired na, sir, pero, ewan ko lang kung tatanggapin, sir, yun. Tignan ko lisensya mo. Akin na yung lisensya mo. Di pwede, sir. Di pwede yung, kaya, ko lang nun, sir, eh. Ka-renew ko lang, sir. 10 years yun. Tignan ko lisensya mo. Akin na yung lisensya mo. Yung lang, sa'yo, expired na lang sa'yo, sir. Bigay ko sa'yo.